Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai sereta meri selamat belelak ba ujung minggu mega ungkup sehari tu kena ke hari enam. Nama enda kini perambu tauka pengawa ke bisi diatur dikereja bala kitai baka ke sehari tu. Arap ke bejalai enggau mujur mega au lalu pia mega Amat meh kitai diatu entadi nyau udah ulih memindah ke bukai enda pia tang anak terunda-runda kelebih agi bala kitai ke bisi beranak min. Kasih ke bala anak kitai bala wai nyadi enti kitai ke besai tuai tu enda ngawa enda pia udah di tuchuk udah di vaksin tang sida ke nembiak sida ke anak mit dah bekeni ke ati aaa nya mah sama meh kitai entadi bejaga ke pengerai pengelikun diri empu mega enggau orang bukai ke beserimbai pendiau kitai. Lalu pia mega baka selama lemai tu kitai deka begulai baru mendingka Tampung Ensera Tiga Dera Bajik ujung ke agi ba tusun ke lima nya. Nyudah datai ba tusun ke lima ga kitai nyunda berasai enda pia. Tentu bisi bala kitai enti udah duduk dugau-dugau nya nunga telefon laptop kini. Nganti anak temuai kitai ke datai nunga duduk di ruai nampung kitai ensera. Iya baka selama mah. Sagi aku nya tadi bisi awak ke lantang aku enda sigi enggau naka ulih datai merindang nampung ensera kitai bala wai nyadi sagi bala kita tadi nyukung aku mega nyukung channel youtube enda temuai tu laban tu mah siti ari palan ensera kitai au merindang kitai tiap-tiap lemai munyi ke udah madah ngelama tu. Nya alai Ngambi nemai awak nemoi mayuh data internet kita ngambi nya tadi bisi dikena kitai nemoi sangkai datai ninga ka ensera tiap lemai lalu berengkah kitai au sigi munyi iya tadi lebuh maya aku ke ngiga awak menya ngerampas awak mimit ngerandau bala kita au ngelalu penatai bala menyedi kitai ke baru datai mega isa kitai tu lalu enda ngelala pangan menya kini enda kala bepeda betemu mua sekali ke nya berandau ditu ga aku ngerandau kita au. Gawa meh kitai begulai manah ba channel tu mena temai tu bambu diri menyadi kitai. Ha lalu berengkah kitai beri besai agi speaker ngambi ke nyemetak agi ninga engka tak nentu nyarih kini nyawa aku tu ke nyada lagi. Au nyadi lemai kemari ba tusun ke empat aku ninggal kitai senentang tudah mujah mensi enggau ini sabung iya ke pulai ke rumah panjai sida mensi empu menya di menua ke dikumbai orang Kerangan Peris nya din. Lantang bendar laban mensi tunda jugau lalu madah ke tuai rumah sida mega. Nya. Dia da tuai rumah gaga amat ati iya laban nyau nambah mah tubuh kami serumah tu pia ku iya. Kelebih agi, Mujah entadi nyudah nyadi bala diri empu kena menantu iya. Iya mudah tembu berandau lemai nya di bilik tuai rumah madahka penatai Mujah eka udah nguai sereta sebilik enggau mensi dia da lalu berinsur pulai seduai lelaki bini. Iya medatai di bilik sida iya empu. Ini sabung tu tadi sigi lama tudah tuai udah tinduk bala wai nyadi. Sigi enda nemu ni maya seduai nya meleki bini ke datai. Nyadi iya tu ke tinduk tadi dibelik besai tak dianchau ke iya tikai. Dia mih nadai beleman agi orang menua. Wai. Sadau din tua tinduk laban sigi din ga pelinduk aku ngelama tu. Aram. Ari tu nyau udah laun, pia ko Mensi madah ke laki Muja. Au nama agi da lalu nyau seduai melaki bini niki ke sadau lalu ninduk ke diri empu mega. Nyadi malam nya likun bendar nadai ga bulih ke nyap nadai mega utai ngachau tinduk jenak datai ke pagi. Nya meh ko ensera. Bulan besilih bulan, taun besilih taun meh nya seduai ke jadi melaki bini. Lalu pia mega agi ingat kita telu burung kenyalang tiga igi iya ka dibun. Mensi enggau laki Mujah nitih ke hari mega. Reti nya tadi, nyau mechah bala wai nyadi. Tang, ba pengada anak Ranggau enggau Berenggang Dara Tangkung Kenyalang bisi utai ke nyadi. Iya ke chukup nyelai. Au, baka tu iya. Angkat dari siti deh. Dia deh hari pelalu belabuh ujan. Tak nadai enda nangka pemangat tak lalu ngenyit tengah hari raya meh nya. Mata panas benung manchak mega di puchuk pala. Orang rumah panjai benung bejembui ke padi ke mayuh agi laban berudang lebus pengawa ngetau sida din deh. Nya mah ribut pelalu mangka. Ooh diumba enggau kilat. Tak kudi menua nya belawai nyadi. Tak baka ke dibiau balai, ko gaya. Nya menyua abis ah. Tikai senggang tadi ke alai ngera ngara ke padi kena nyembui di tanju nya din abis tekesai. Nya mah. Bisi mega padi sida serumah. Lalu labuh meh nya tekesai ne ke bedau rumah nya kin nyau chapuh bala manuk bala babi bedau rumah nya din bepakai ke padi. Baka ke enda peduli mega enda takut ka gaya hari ke chukup jai tengah hari nya. Amat tak begau ra rumah panjai bala sida ke anak mit tadi ika benung tinduk jenak ne sebelah nyut di ruai di bilik. Nyerarat sida nya bah takut ne ninga utai tang ngemalat nya. Udu bendar. Amat nyau beduru da ribut lebuh ke mangka nguak ke rumah panjai. Tak naka nya ti sema kitai ulih meda tak bebaka gamal rumah panjai. Meta beteruyat aja. Dinga nyu manjung orang rumah panjai. Ooh. Nama hari kitai tu ah. Tak ngenyit biau balai kudi tengah hari raya. Sayau mepadi kitai nya dia. Pia ku sida kinu lalu angkat ke dadat kaki sida pansut ke ruai. Nguji muat padi meh nya. Engka ngicha ke enda tekesai enda tekebu mega. Laban ribut ngemala nya diumba enggau ujan tang dini nya dah. Padi enda sigi udah jempuk magang nyengkaum ngi sida mensi empu. Tikai nya abis tekesai. Bisi ke nyabak meh nya. Ii deh wai ka sayau meh padi aku taun tu deh. Pia ko bala sida ke indu mata bekedui nyabak. Bala sida ke lelaki pun pia mega. Enggau naka ulih besaup meh nya. Ni ke sikar agi tak sama ngempung ujung tikai nya. Tak dilikup nya, tak ditanggung keruai nya kin mah. Baka nya nadai beleman laban ke beguai. Nyadi tudah ini pinang mih nya sigi benung duduk di ruai iya empu, benung beranyam tudah tuai. Taja pen umur iya sigi tai udah lalu, udah lanjur dah. Ti baka kitai ke diatu bisi 90 lebih taun nya tuai amat. Ti orang kelia sigi utai manah agi sida enda pia nibuh aku nyebut nemu kita utai ku aku. Sigi utai liat agi ga orang menua enda baka kitai ke diatu. Uh ko semengat kitai adai ngawa nya tu semina ensera aja nya nyamai ati kitai au. Taja pendian tadi nyudah tuai tang mata iya enggau pending endang sigi lansik agi meda iya beranyam. Ngerara iya meda ari tang malat nya tengah hari tak ngenyit. Apu. Lapa ga ari kitai tu nyau kudi. Enda kala utai tu nyadi ngelama tu. Nama kebuah kini. Ooh nyi nuan jauh tu. Bai laki nuan muat pagi kitai sayau kena dia. Pia ku iya ngangau ke mensi di bilik nya din. Nyadi mensi enggau laki iya mujah mih nya benung berandau mega di dapur. Nyadi mensi baru tembu berapi tadi lumpai ngintu diri tudah mujah benung nuang ke ikan ari engkiung nya alai seduai iya din pia ke berandau. Haa ninga ini ke ngangau tadi dia mensi lalu beguai ngasuh laki iya dulu pansut keruai. Nya wai. Nama ini tak besai nyawa ne. Nama utai ke nyadi abas dulu ulih nuan ai. Ngai nyadi dileka ke aku tu ga. Lagi ku nitih dudi. Au. Pansut meh aku deh wai. Pia ku laki ru belanda tudah mujah. Lebuh ke datai di ruai tadi dia iya meda sida serumah amat tenyau begau. Tak kelang kelut pasut ke tanju tama ke ruai. Lalu pansut dia nadai agi laban iya ke dudi agi tikai senggang sida tadi ke kena bejembi ke padi sehari nya din di tengah laman sida nya din padi nibuh sebut agi. Seleka penadai ne tepanggai sebelah gelegar tanju udah di tanah nya din maga nyu chapuh bala manuk sida laban ke mayuh manuk. Ooh ini abis mepadi kitai ika dijembi nuan sehari tu dah. Udah dimpa manuk laban tikai tekesai. Nyin nya tengah laman nya din pia ko Mujah nyenguk ari mua pintu kaki lima. Nya sayau mepagi kitai ga uchu. Nyama mau utai tu ke nyadi. Pia ku ini. Sabung tu tadi lalu angkat belubah-lubah nyabak orang empu nya kasih amat. Dini enda sinu dah. Ukai nyamai. Ngulihka padi, ngulihka beras enda pia ngasai kitai empu. Lebih agi enti kitai agi kelia ti sema bumai bukit jauh amat aku tu agi mit sigi utai ampit teleba enggau orang pengawa bumai. Amat tak taka sejam setengah bejalai puang nya baru datai dumai nya din. Nya. Bedau enti ngema padi lebuh udah diketau ari umai nya din. Nama tak bebandir. Urat betis nama tak besingkul sintak asai nya baru datai di rumah panjai. Dini enda sayau ke padi nya ukai nyamai enda pia. Engka nya kini alai sida ketuai enda ngasuh kitai tu tadi ngayah ke asi. Enda pia. Nyau pelah mimit ga aku minta ampun lebuh ke bekenang pengawa bumai tu. Kala aku ninga sida ini, sida nia aki mega madah. Enti sema ngetau tadi, enti ulih deh anang ninggal ke tangkai padi bayak ke nya besai, bayak ke nya mit. Ambi aja deh, enggai kia nyabak laban ke enda diambi. Pia ku sida ini sida aki. Bisi semengat padi. Amat nya nah pia. Aku arap ke utai baka nya au orang anak nyangkung aku. Baka nya iya. Au pulai baru ke ensera kitai tu tadi bala wang nyadi sigi munyi iya kena kitai ke bekenang ke utai. Nadai daya meh sida serumah sehari nya. Laban padi eka bisi di jembi sida sehari nya. Nya udah abis tebu buah meh nya tekusai laban tikai tanah nya kin. Tusah ati sida serumah. Udah mensi tu tadi eka berenah mia nyau iya nitih deka pansut keruai tang mah ko ensera. Lebuh eka datai ba puak bilik besai sida iya empu dia dia ngasai kediri bisi tedinga ke nyawa anak mit nya bah. Tak betimbal-timbal. Munyi ke digetil orang inggar amat didinga iya. Tang taja pia. Bala sida serumah ke bukai bayak ke nya orang ke disepiak bilik sida nadai ninga. Orang ke diruai mega nadai ninga nya. Nya penyelai keterubah. Nama nya bisi nyawa anak mit nyabak deh. Sapa meh ngempu anak nya pia ko mensi bejaku kediri nengali. Dipening kia agi nyau pemuas ke mending tadi nya baru iya nemu tunga sura nyawa anak mit nya ke nyabak endang sigi ari sadau sida iya empu bala wai nyadi lalu beguai belanda ke atas nyikin. Nyadi lebuh seduai ke datai di rumah panjai nya suba da sida tiga ini sabung Dia deh tudah mensi tu lalu engkah temilah iya ke bisi ngundan telu burung kenyalang tiga igi ba tajau. Dia nyimpan tadi. Lalu belanda dia. Lebuh ke datai di sadau tadi, inggar agi ke nyawa anak mit didinga iya. Aa lalu dilawa iya meh tajau ke alai nyimpan temilah. Tilik iya ke dalam. Dia iya bisi tepeda ke anak mit tiga iku nya. Manah amat. Mata nyau segala. Iya ga ganggam bendar, iya ga burak bala wai menyadi. Ooh kita tiga nya ke nyabak nya pia anak pia ku iya udah nya. Lalu berumban iya ngambi anak tiga iku nya ke besapit. Indu magang bala wai menyadi nya. Amat meh jaku antu ngagai seduai melaki bini ngelama tu enda pia iya nya berenggang dara tengkong nyelang kitai. Ada mah. Endu Simai, Endu Runai enggau Endu Lenjai ke dunya. Nya ke ngasuh hari kudi. Au ngasuh menua kusi. Ke nya iya. Aa lalu berumban tudah merai tu ngambi pua kumbu ika bisi dilempai kena jauh ari peninduk iya tak dipanggai ke ba tikai bemban lebuh ke digiling nama ka tinduk danchau lalu nurun iya. Ke baruh nya kin, nyenguk ari mua pintu ruai sida ngangau kini. Ini, uji kitu dulu nuan nya. Peda nutai ka pegai aku tu dah. Ni wai mujah enti dah kangau ke dulu ulih nuan diatu. Kapa kiruh ke utai bukai, pia ko mensi madah kini. Lalu nguyang ini. Dia deh ini iya tepeda kana mit tiga iku manah amat benung diberap tudah mensi tu. Uchu nya peda iya nya nyungai nya udah iya pegai uchu misi anang nya tama kapa kiruh ke pagi. Pia ko ini sabung udah nya lalu nayuk tudah. Mujah dah tama duai ke bilik tadi. Ooh gaga amat dah. Ini sabung tadi gaga ke bala uchu tiga iku. Uii. Benasit bendar sida nya sebilik enda pia sida mensi ku aku tadi. Aa nama agi dah. Tak dibun seduai nya melaki bini meh nya. Tak diasi seduai berari sigi enda diasuh pedis meh nya. Amat enda tinduk seduai lebuh maya malam hari tak beganti meh ke nya. Laban ko ensera mega. Lebuh sida tiga nya menyadi iya ka agi mit baru ada iya menama siang hari tinduk sida tiga. Likun bendar mega. Semina dani laban ke nusu tang mah lebuh maya malam hari sida tiga enda sigi enda tinduk tang meh pajak nyabak. Nya. Nya meh ke ngasuh ati mensi enggau laki mujah tu tadi. Tusah bendar ati seduai iya amat enda nemu tunga. Au tang nadai utai ke enda ga Di gaga seduai di abas entadi ngena manang au di tinjau menya di gama nadai ga utai nganu pia ku jaku. Nyudah abis orang ke tau dipilih menua sida nyedia ke dambi entadi datai ke belian tang meh lalu enda semitan nadai ngasi utai ke digaga lalu enda tembu nyabak sida tiga menyadi entadi. Angkat dari siti dia da tudah mujah tu lalu bejaku enggau bini nyadi mensi mih nya benung ngenyut anak tigi ko ba nyut tebelian nya tak tiga tiga manah amat tak digitang ba puak bilik besai. Wai kasih bala anak tua tu. Sinu bendar aku ngelama tu meda sida tiga tu nyau ka sebulan ga umur lalu enda ngetu nyabak malam hari. Baka ni ke runding nuan deh wai? Baka ni ke utai ke digaga tua? Pia ko Mujah nanya bini Mensi. Nyadi tudah Mensi tu enda nemu nyaut iya ukai ga reti enti enda mending ke tanya laki iya. Tang udah abis ni utai ke ko ati diri empu ke tau tadi utai kena ngibun anak mit kini nya udah abis dipukung menya au dirasuk menya diunsut diuntus tak abis ni utai ke tau ko jaku tang nadai ngasi nya alai enda nemu nyaut. Au nyau kelama tadi nya baru mensi bejaku ga tak semadi gamal orang empu. Au enda nemu aku deh wai. Abis runding aku tu. Ini pelaba aku enda menemu. Tang enti sema bisi utai ke. ngasuh sida tiga tu badu nyabak tak bekeradai mentua ngambi ngiga ti sema bisi pia ko mensi madah ke laki. Lalu pia mega randau seduai melaki bini semina nangka nya aja. Bala wai nyadi ati endang sigi seruran tusah berari. Ngenang bala anak sida bala anak seduai enti ika besapit tigi iku endu Runai, endu Lenjai enggau endu Simai de lalu enda ngetu nyabak chukup nyelai. Iya memalam lalu nyabak ga baka digetil. Iya meh siang hari tinduk ga sida tiga nya ba iya tusah bendar. Nyadi malam nya lebuh ke tinduk. Tudah mensi tu tinduk tang laki mujah beruan mah tak beganti meh seduai nemu datai tengah malam siku ga gerak siku siku ga nguan datai ke pagi. Nyabak mah anak seduai meh nya. Au lebuh ke tinduk malam nya mega laban laki iya mujah ke beruan tadi dia da mensi bulih ke nya betemu enggau berenggang dera tangkung kenyalang ne. Indai eka bendar eka ngada ke sida tiga nya menyadi ke besapin. Nyadi ba kenyap mensi mega malam nya ko ensera dia dia bisi sebana madah ke penusah ke udah nuntung sida sebilik ngelama tu ngagai berenggang dara tangkung kenyalang. Wai. Tusah bendar pengidup kami tu menyanak ngelama tu. Sekumbang sida tiga nya menyadi ke udah ada ke dunya, bisi penyelai nyadi deh wai. Enti sema siang hari sida tiga nya endang sigi likun, lantang bendar ga tinduk. Tak dani lebuh maya ke ka nusu aja. Tang meh wai lebuh maya hari ke malam nya ke balat amat ngenyinu ke ati kenduai mapai. Iya meh lebuh maya hari ke udah petang. Sida tiga menyadi nya endang sigi merengik sigi utai lalu nyabak datai ke pagi. Bekeni ke tu deh wai? Pia ku Mensi madah ke berenggang dara tangkung kenyalang. Au ninga munyi nya tadi dia da berenggang dara tangkung kenyalang pelalu bejaku ke enggau Mensi munyi tu nimbal jaku siku nya. Sigi baka iya menya deh wai laban sida tiga nya Segi ukai chulin purih kita anak mensia aja. Nyadi apai endang sigi purih anak mensia enggau purih bunsu ikan juak. Lalu aku mega iya ke indai sida entadi purih bunsu burung kenyalang nya al sida tiga endang sigi meraya ba nuan wai. Tang anang ngirau. Tawas hari pegila, nuan atau enda ngasuh laki nuan bejalai ngambi utai ke deka diasuh aku. Ngambi ke bisi dikena ngubat sida tiga nya mih ila. Disampu ku seduai ngambi sida tiga likun enda nyabak malam agi. Pia ko Berenggan dera tengko ke nyalang. Nama utai nya deh wai? Dini mega alai ke ngambi deh. Padah ke dia mah. Ngambi ke kenduai mapai tau nemu lalu ngada ke utai nya. Pia ko mensi udah nya. Nyadi pegila deh wai dia nuan mekat wai mujah. Asuh bejalai maya ngadap matahari idup berari. Anang guai ngetu ngapa enti empai rembus ba tuchung bukit sigi. Nyadi bukit nya ila sigi utai berupai ti sema ditinjau ari jauh mega tinggi ari orang bukai, tinggi ari bukit bukai ika bisi dipilih menua nya. Iya meh lebuh ke datai tuchung bukit din ila dia da iya bisi tepeda ke langkau lalu ba dalam langkau nya bisi mega sigi tajau. Lalu ditilik mega agai tajau nya ila dia da bisi batu sigi nya dia. Nya meh kena seduai muru ke tubuh sida tiga nya menyadi. Baru sida tiga nya ila ngetu nyabak malam hari. Lalu batu nya mega ila wai sigi bisi tuju bukai. Tang aku sigi enda madah diatu. Dia maya sigi datai ba nuan ila nguna semua kita sebilik baru kita nemu guna ke bukai batu nya. Dani nuan wai. Kenyap nuan tu betemu enggau aku. Anang asuh ngerindang diri mapai sida nya dia. Asuh mupuk pagila lebuh maya tampa tanah. Mupuk aku deh wai. Ila datai baru enti sema bisi utai deka dipadah. Pia ku berengga entara tengkung kenyalang bejaku enggau mensi nya. Bala wai menyadi. Kati ku runding kita, nama enda kini utai ke ka diberi berengga entara tengkung kenyalang dikena ngubat bala anak ikana nyabak malam tadi? Kati ku mujah kitai nya dah. Ulih tau ke enda kini iya ngenatai kediri ba tuchung bukit? Iya bisi langkau orang nya dia ko. Ba kenyap tudah bini mensi. Nyadi pia mega udah tu ila kitai deka ngenang pejalai mujah iya ka ngiga ubat meh nya ngiga sakang ngambi ke nya tadi bisi dikena ngubat bala anak iya ke pesapit igi iku tadi iya ka nyabak malam. Sigi bisi penguji ke datai sigi bisi utai ngerinan sebelah rantau jalai tudah mujah kitai udah tu ila. Enti aja au, laban pia mega ensera. Tiga dara bajik kitai tu baka kelemai tu mega kira ke dilengka ke dulu nengka tu au. Anang irau aku nemu bala kitai nyagi belala lemai pegila anak temuai sigi datai nunga kita duduk di ruai nampung ensera kitai tu ba tusun ke enam ga. Minta ampun au laban Nentu nyarih didinga, nentu nyamai didinga mega kadang tadi lebuh maya aku ke nusi ensera. Bisi utai meresiah menya, bisi nyawa anak mit menya, bisi nyawa orang bejaku, bisi begagai. Sigi baka iya laban aku diatu agi di rumah panjai. Au. Enda lama da agi baru aku pulai ke tanah Malaya nya kin ngagai endur gawa menya, endur ngidup diri empu. Tang munyi ke udah madah suba Anak temuai endang sigi datai tiap lemai merindang bala kitai enda milih dini alai iya sangkai. Sekali ke nya tadi ba tansang penepan iya empu tauka sebelah endur bukai mega. Au. Enda ibuh ke di rumah de nya nyau madah diri empu. Enda sebelah tanah maku ulih ga nusi kitai ensera bala wai nyi tak dirikod dirakam aku nya din pulai ke rumah tadi baru aku ngadu ke baru bekenya ulih. Laban runding tu tadi sigi enda disadang, enda ditemu sebarang maya ke datai. Laban ensera kita tu sigi nadai ditulis, sigi nadai dibacha aku sebelah bup. Au, tang sigi disebut aku nitihka runding ke bisi mansa. Terang agi runding rindu agi kita ninga manah agi ga jalai ensera baka nya iya bala wai nyadi. Minta ampun au. Nya. Pedis aku diatu lebuh ke nusi kitai ensera. Sekumbang ti rumah panjai. Pedis bekeni nya unggal, wai, igat, dum ku pia bala kita nya mah. Nantu ulih ngiga palan tauka endur iya ke sunyi nadai munyi utai bukai. Diatu tadi bisi meresia kai nama hari beberis di menua kami nyadi tu lemai tu lebuh maya ku ke deka nampung ensera. Dipajak ka aku ga, iya mah nyunan tu ulih diketu ka aku tu tampung baru nya sigi baka iya au. Tang nadai ngawa nya ukai reti aku tu tadi leju ukai reti aku tu tadi jera. Tang ngambi ke bala kitai tadi nemu pengeran ati aku tadi rindu merindang bala kitai semua ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Arap ke bala kitai tadi enda belempung ati, enda leju enda bansu mega nyukung aku ba pengawa aku ke nengkebang lalu nusi ke ensera kitai Iban nengah channel YouTube Anak Temuai tu. Laban tu mah palan ensera kitai merindang bala kitai tiap lemai. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida enteri sama bala ampit ninga ensera enggau jerita eka bisi dikeluar ke aku ba channel YouTube Anak Temuai. Laban mayuh udah asai sepi aku ensera Jerita mega bisi. Cherita amat nyadi bisi. Cherita jenaka Iban, cherita antu mega bisi. Au, tak giga kita aja ba channel tiup enda temuai. Pemilih kita ni ke dikerindu ke ati nya ga dinga nadai mansa laku tang arap kitai enti teperindang belama au. Enda ningat mega subscribe tauka langgan channel tiup enda temuai tu ngagai bala kitai ke empai tauka baru sangkai mega. Ngambi kita entadi enda tinggal lalu nemu mega lebuh maya ke bisi ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila. Anang irau bala wang nyadi agi bedau agi mayuh ensera udah diamba aku dalam ati nya din udah diperundingka aku nganti aku ngaga ka kitai. Baka nya iya. Au nya aja. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ke begulai baru, beperindang baru kena ke lemai pegila. Nya aja au mupuk aku. Udah abis pia agi belala amat mati kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru.